aleyküm, sayğı dostlar! Yırla sazım programması ATR telekanalında. Bizlernen beraber yırlarnı diñlemege, bizlernen beraber yırlamağa imkân olacaq. Ve sizlerge şimdi qayd etmege isteyim, bugün yayınımız devamında ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl ve solist Asan Hayredinov olacaq. Epiñizge hoş keldiñiz aytam. Ve Cemil ağa, işte bizde öyle tecribe oldı, bir qaç afta evelsi Asan iştirak etken edi bizim yayınlarımızda. Añlağanıma köre, siz kene de beraberlikte çalışıp, yañı yırlarnı azırladıñız. Ğaliba Asan begendi Kim? iştirak etmege Yırla sazım programmamızda. Elbette, endi ciddiy aytsaq, elbet, Asan istidatlı bir genç ve ileride, şübesiz, o pek yahşı yırlacaq. Lâkin, kene de tekrarlayım, çalışmaq kerek. Episi yahşı olur. Ve bir qaç böyle telefon açqan insan oldı. Şahsiy maña bir qaç insan ayttı, şimdi Asanğa aytam, asılında Asanğa kerek emiş tek halq yırlarını icra etmege, mına bu lâ-lâ-lâ-lâlar ayttılar kerekmey dep. İşte, men bilmeyim ne aytar buña Asan, Asan özü de belki bunı bilmeydir, men böyle aytmadım. Asan, nasıl tüşünesiñ, işte? Nu, elbette ki, halq yırlarını da yırlamağa kerek. Amma da men estrada da yırlarını pek sevem ve onı da yırlaycam kelecekte, qısmet olsa. Menimce, halq türküleri yardımcı olacaqlar. Temel funktsiyanı taşacaqlar. Menimce, pek yahşı. Elbet, er ses sanaatçı halq yırlarını bilse ve icra etse, menimce, o pek büyük bir tecribe. Aslında, eger oldığı kibi olsaydı, er şey, evelâ, böyle muzıka mekteplerinde, belki umumtasil mekteplerinde, siz aytqanıñız kibi, negiz kibi, esas kibi, başta bizim folklorımıznı ögrenmege kerek, kerek olur edi. Soñra yavaş-yavaş onıñ üstüne başqa şarq, klassik, işte, tasilni devam ettirmege kerek edi. Şimdi bizde başqaca er şey. Pek doğru ayttıñ, Ridvan bey. Misal olaraq, köresiñ yaş icracını ve teklif etesiñ bu bir halq yırını icra etmege. Bilmey, çoq yazıq ki, bilmey. Tek icra etmege degil, Cemil ağa, kimerde adlarını bile aytıp olamaylar ve farqnı da bilmeyler, halq yırımı ya da nasıl yır. O sebepten Aslan bizde pek çastlı bir adam, çünki devamlı körüşemiz, biz daima çalışamız, repetitsiyalarğa kele ve niayet, işte, programmamızda iştirak ete. Birinci yır Çıqtım Yalta yoluna, Asan Asan maña ayttı, pek begenem bu yırnı. Nasıl keldiñiz bu yırğa? Cemil ağam maña bir qaç yırlarnı kösterdi ve men bu yırlardan bu yırnı seçip aldım, çünki birden o, men onı begendim, pek dülber yır. Siyrek icra etilgen yır. Elbet. Aslında bu yırnıñ eki adı bar. Bizim Endi este-başlı çalğıcılarımız bile daa birinci adnı çıqtım poçta yoluna. Evel-ezelden mahsus poçta yolları bar eken. Lâkin milletimiz soñ toponimikanen bağladı bu yırnı ve bir qaç tane variantlar, çıqtım Yalta yoluna, tüştüm Yalta yoluna ve farqlı-farqlı cıyıntıqlarda işte farqlı-farqlı Adlandıralar bu türküni. Cemil ağa, ya kim icra ete edi bu yırnı? Aslında evelleri icra etilgen edi. Biz mahsus eski plastinkadan ögrenmedik, lâkin eski plastinkadan eşittik. Bir zamanlarda onı bizim meşur Endi merum yırcımız Fevzi Bilâlov icra etti ve ne mülkün daa aytma, o farqlı ritmde, farqlı ölçüde çaldı. O da bir mesele. Baqıñ, şimdi çoq yazıq ki, bizde pek çoq folklor cıyıntıqlar yoq. Lâkin Fevzi ağanıñ cıyıntığında, misal olaraq, bu yır, bu yırnıñ ölçüsi beş sekizlik. Asan Refatovnıñ cıyıntığında doquz sekizlik, İlyas ağanıñ cıyıntığında doquz sekizlik, Yaya Şerfedinovnıñ cıyıntığında beş sekizlik. Biz öyle baqtıq ve bizge kelişti beş sekizlik. Menimce, o daa mantıqlı. Demek, şimdi diñleycekmiz Asan Hayredinovnıñ icrasında, qıymetli dostlar, eski, amma bunen beraber ğayet dülber yırnı Çıqtım Yalta yoluna. Çıqtım Yalta yoluna, Mindim faytona, aman. Çıqtım Yalta yoluna, Mindim faytona, aman. Faytonımnıñ dışlası 100.000 altına. Faytonımnıñ dışlası 100.000 altına. Yüce dağ başında duman toz olur, aman, Yüce dağ başında duman toz olur, aman, Sevgenimniñ yanında saba tez olur. Sevgenimniñ yanında saba tez olur. Sevdigim, sevdigim, kel yat tizime, aman. Sevdigim, sevdigim, kel yat tizime, aman. Sürmeler çekeyim elâ közüne. Sürmeler çekeyim elâ közüne. Yanarım, yanarım, şuna yanarım, aman. Yanarım, yanarım, şuna yanarım, aman. Sevdigimden ayrıldım, bitmez közyaşım. Sevdigimden ayrıldım, şuna yanarım. Sevdigimden ayrıldım, bitmez közyaşım. Sevdigimden ayrıldım, şuna yanarım. Sevdigimden ayrıldım, bitmez közyaşım. Sevdigimden ayrıldım, şuna yanarım. İşte aktual bir mesele Yırla sazım programmasında Yalta yoluna şimdi çıqmağa tamam vaqıt, qıymetli dostlar. Yaz, yazıq ki, o yollar şimdi boştır, lâkin siz olarnı toldura bilesiz, eger Yalta yoluna çıqsañız, Yaltağa yol alsañız, raatlanmağa tamam yaz mevsimi. Nevbette, nevbetteki yır, Cemil ağa, men bunı da eşittim, işte, repetitsiya vaqtında, bu da başqa bir, Qırımnıñ başqa bir yerinden keldi, ğaliba, bizge. Yoq, tamam, o. Kene o da o taraftan. O taraftan, elbet, Yalta tarafından. Yalta tarafından. Ve ondan da ğayrı, bu yır iç te yazılmadı ve pek çoq çalğıcılarnen laf etkende, olar ayttılar, biz bu yırnı bilmeyik. Men tap Taşkent devlet konservatoriyada oquğanda bu yırnı bizim meşur yırcımızdan Dlaver Settarovndan aldım. Onıñ anası bu yırnı yırlay edi. Ve çoq yıl bu yır neçündir öyle qaldı, bir kimse onı icra etmedi. Soñ Fevzi ağanıñ cıyıntığında bu yırnı kördim, lâkin biraz farqlı variantı edi. Soñ mahsus Dlaver ağanen körüştim, soraştırdım, işte, ve kene bu yırğa şimdi biz, qısmet olsa, qanatlarnı bermek ister edik. Daa qoşma bir qaç söz ister edim. Aynı bu yırnıñ türk variantı da bar. Eski bir türk kitapta bu variantnı men taptım. Lâkin o biraz farqlı. Yırnıñ adı ise pek meraqlı, Meni uran Selim. İşte, ne meselenen bağlı bu yır? Şimdi Dlaver ağa bu yırnı icra etecek ve menimce, teleseyircige pek meraqlı olur. Bir vaqianen bağlı. İşte, sayğı dostlar, keliñiz diñleyik, ilk sefer añlağanıma köre, asılında icra etile, yazıla Qırımda. Mana böyle bir premyera aytmağa mümkün. Dilâver ağa Bekirovnıñ icrasında biz şimdi bu yırnı diñleycekmiz. Yırnıñ adı, Meni uran Selim. Meni uran Selim, arabacı Musa, Yüreçigim aqtarıldı, qan qusa-qusa. Yüreçigim aqtarıldı, qan qusa-qusa. Şu yağurnıñ çölünde arman olurmı? Qanlı bıçaq yarasına derman olurmı? Qanlı bıçaq yarasına derman olurmı? Yüreçigim aqtarıldı, qan qusa-qusa. Yüreçigim aqtarıldı, qan qusa-qusa. Qanlı pıçaq yarasına derman olurmı? Qanlı pıçaq yarasına derman olurmı? İlk sefer yañğıradı bu yır, qıymetli dostlar, em Yırla sazım programmasında, em de asılında. İşte, biz Vatanğa qaytqan soñra. Pek meraqlı oldı ve kerçekten de siz aytıp keçtiñiz, Cemil ağa, bir deşetli vaqia, vaqianen ğaliba bağlı. Anda insan munasebetleri, qanlı pıçaq aqqında söz yürsetildi. Aslında, yırlarnı ögrener ekenmiz, mümkün bütün halqımıznıñ tarihını yavaş-yavaş ögrenmege. Misal içün, nevbette şimdi bizde kene endi daimiy olğan rubrika olacaq. İşte, sizden, qıymetli dostlar, kelgen sımarışlar, istek-tekliflerni biz ögrenemiz ve olarğa köre bu rubrikamızğa endi bundan evel yazılğan yayınlarımızdan yırlarnı, eserlerni alamız. Ve, Cemil ağa, işte, Güzelni bir qaç seyircimiz, işte, Güzelni eşitmege isteymiz, dediler. Ve men añlağanıma köre, bugün bu rubrikamızda aynı Güzel İcra etecek bizde şimdi. Ve onıñ icrasında böyle şaqalı yırlar. Ay, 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 vay, vay, sarımsaq. sarımsaq. E, elbet. Bu yır aqqında ne mümkün aytma. Bu yırnı pek yahşı Romaniyada qırımtatarlar bileler ve icra eteler. Ve tahminen bir eki yıl evel biz ATR çalğı taqımnen işte bu yırnı çaldıq. Ve añlağanıma köre, milletimiz pek begendi bu. E, begendi, böyle şeñ, sade bir yır oldı. Tamam aynı bu vaqıtta, şimdi mümkün aytmağa, bilem, tarlalarda sarımsaqnı endi cıymağa mümkün, ğaliba, eger yañlışmasam. Men bellesem, belki Güzel ve ziyadece onıñ yırı sizge bir yardımcı olur, qıymetli dostlar, Yırla sazımnı baqqan soñra mümkün çıqıp sarımsaqnı cıymağa ya da yığmağa, kimge nasıl kelişe, öyle ayta bilesiz. Bizde ise şaqa mevzusı Yırla sazım programmasında ve icra etecek Güzel. Ay-vay, sarımsaq! Mına böyle şaqa yırı yañğıradı, qıymetli dostlar, biz ise ögge kitemiz ve kene de Asan Hayredinov bizge qoşuldı, kene de biz Asannı şimdi diñleycekmiz ve onıñ icrasında böyle acayip bir yır. Asılında bu yırnı Qırımğa avdet olğan soñra 90 seneleriniñ başında, ne içündir mına o vaqıt menim aqılıma kele, Destan ansambli ğaliba icra ete. İcra etti ve yazdı onı. Yoq, ondan evel bu yır yetmişinci senelerde Orta Asiyada, yani Özbekistanda peyda oldı. Öyle de mümkün aytma, o zemane halq yırlarından biri. Halq yırı oldı? Ebet, elbet. Çünki müellifini biz bilmeyik ve başqa folklor cıyıntıqlarğa baqqanda bu yır yoq. Lâkin Fevzi ağanıñ kitabında Bu yır kirdi. Demek, mına böyle biz daima öyle sual beremiz, ne içün şimdi doğmaylar halq yırları? Amma mına böyle bir nümüne ketirmege mümkün. Elbet. Ve bu yırnıñ intonatsiyanı diñlesek, elbet, o zamandaki estradanıñ biraz tesiri bar. Aha. Yırnıñ adı Ne içün meni sevmeysiñ? İşte bu sualge cevapnı Asan Hayredinov şimdi qıdıracaq. Asan, nasıl siz, işte. Özü ayttı. Özü teklif etti. Özü teklif etti bu yırnı. E, men bu yırnı pek begenem, ta balalıqtan diñledim. Ve bu yırnı bugün yırlamağa istedim. Aslında men daima belledim, ne içündir bu yırnıñ müellifi bardır dep. Elbet, bar, lâkin anonim. Biz bilmeyik. Belgisi, belki, Kitaplarda yoq. Yetmişinci senelerde doğğan soñra, Cemil ağa, belki, onıñ müellifi daa yaşaydır, belki. Belki, belki. İşte, mümkün, eger sizde bir de bir malümatlar olsa, qıymetli dostlar, siz muracaat ete bilesiz. Fevzi ağanıñ cıyıntığında bar, anda da anonim yazılı. E, elbet. E, Fevzi ağa qıdırğandır bunı, elbette. Kim bile, belki kene de taparıq ve yır pek, böyle, nasıl aytayım, mulâyim, güzel ve kerçekten de sevgi duyğularını, sevgi nefesini duydura. Bilesiñmi, Ridvan bey, o zamanlarda men daa genç edim, lâkin bu yırnı biz Suhumda yaşadıq. Suhumda bile bu yırnı icra ete ediler, e, obşiy tanets, öyle umumiy oyun. Qızlarnı davet etkende, mümkün bir de ne içün meni sevmeysiñ dep, eger bir de bir cevap olsa, İşte, kelişken yır tamam bu meselege. Keliñiz, canlandırayıq, qıymetli dostlar, şimdi bu yırnı. Ve kene de em qızlarnı sevgen, em de qızlar sevgen Asan Hayredinov bu yırnı Yırla sazım programmasında icra ete. Ev aldında gül çiçek, Çiçekleri açqanıda, Ah, qız, saña ne oldı, Çırayıñ da qaçqanıda, Neçün meni sevmeysiñ, Aqşam olsa kelmeysiñ? Ay yarıq gecesinde Başqasınen gezersiñ. Neçün meni sevmeysiñ, Aqşam olsa kelmeysiñ? Ay yarıq gecesinde Başqasınen gezersiñ. Qopardım, peşman oldım, Şu qırmızı gülüñni. Seni o qadar sevdim, Nasıl sevdim Qırımnı. Neçün meni sevmeysiñ, Aqşam olsa kelmeysiñ? Ay yarıq gecesinde Başqasınen gezersiñ. Neçün meni. sevmeysiñ? Aqşam olsa kelmeysiñ. Ay yarıq gecesinde başqasınen gezersiñ. Neçün meni sevmeysiñ, Aqşam olsa kelmeysiñ? Ay yarıq gecesinde Başqasınen kezersiñ. Neçün meni sevmeysiñ, Aqşam olsa kelmeysiñ? Ay yarıq gecesinde Başqasınen kezersiñ. Ay yarıq gecesinde Başqasınen kezersiñ. Ay yarıq gecesinde Başqasınen kezersiñ. Mına böyle yır, qıymetli dostlar, yañğıradı. İşte, o yıllarnı aqılğa ketirmege mümkün edi, endi o yıllarnı yaşağan insanlarğa. Kerçekten de, Cemil ağa aytqanı kibi, sevgi qoqusı bar bu yırda ve bu şübesizdir. Biz yavaş-yavaş yayınımıznıñ soñuna kelemiz ve yayınımızda, yayınımıznıñ soñunda bir instrumental eser olacaq, Balalar haytarması. Balalar içün yazılğan bu haytarma. Elbet, balalar içün ve eski cıyıntıqlarda bu eser bar. Neçündir biz onı icra etmedik. Bugün biraz farqlı öyle tarzda işte tırışacamız onı icra etmege. Aslında, çoq yazıq ki, balalar içün bizde pek az instrumental eserleri bar. Ebet, ebet, zemane bestekârlarımız yazsa, yahşı olur edi. Bunıñ, bu eserniñ müellifi barmı, Cemil ağa, ya da bu endi kene o da belli degil? Kene de bizim halqımızğa ait. Aha. Anonim. Demek, halq, o da halq eseri sırasına kirdi. Amma adı Balalar, balalar. Mahsus balalar qaytarması. Bizde, biz bilemiz, aynı neler bar, bir qaç tane türkü balalar içün bar. Lâkin bu instrumental şekilde mahsus balalar içün yazılğan bir qaytarma. Onıñ işte içerisinde, onıñ, nasıl aytayım, kölemimi, körünemi balalar içün olğanı? Nasıl farqı bar? Menimce, menimce körüne. Bu eser eki qısımdan ibaret. İşte, öyle sade bir şekilde, sade bir şekilde biz onı biraz renkleştirmek istedik. Pek güzel ve men körem Refat ağa da qoluna bağlamanı aldı. Bizde Refat ileride ister edi pek büyük bir virtuoz olmaq bağlamada, lâkin o birinci adımları, inşallah, bugün o müim bir partiyanı, müim bir vazifeni taşıyacaq. Endi çalğıcılar bileler, burdon, burdonnı çalacaq, bir notanı. Lâkin o bu nota yerinde olacaq. Demek, mümkün aytmağa, şimdi böyle premyera olacaq. Bağlamada premyera, elbet. Bağlamada. Tanışları, bir işleri şimdi körse, elbet, aytacaqlar, Refat daa bir çalğı aletini aldı. O sır degil, Refat muzıka oquv yurtunı tap Kazahstanda klarnet çalğı alette bitirdi. Lâçin, lâkin, neçündir, bilmeyim, soñki zamanlarda Qırımğa köçken soñ, o daa doğru, bu aletni neçündir almay. İşte, Qırımğa köçken soñ o kördi, Enver ağa Özenbaşlı var, ne yapacam men klarnette. İşte, yaşayış, yaşayış da öz, nasıl aytayım, talaplarnı talap ete daima ve yaşayışqa köre soñ sen de öyle adımlar yapasıñ. Amma buña baqmadan, Baqmadan ögge ıntıla. Begendi bu çalğı aletini. Aqiqaten de bu pek güzel bir milliy çalğı aletlerimizden biri, bağlama. Men de pek quvandım, yani daa bir adam bağlamada çalsa, pek yahşı olur. Elbette, ve bu şübesiz, ve bu endi şaqa degildir. Refat ağamızğa büyükten-büyük muvafaqiyetler tileymiz. Muzıka asılında pek ağır bir şey ve birden bir şey olmay, bu da şübesizdir, qıymetli dostlar. Sizge büyükten-büyük teşekkürler bizlerni seyir etkeniñiz içün. Kim bile, belki siziñ arañızda da olur bağlamada çalmağa. istegen insanlar, er bir fikirleriñizni, istek-teklifleriñizni bizlerge seslendire bilesiz. Mahsus rubrika bizde bar. Onıñ içün siziñ bağlarıñıznı bekleymiz. Bugünge sağlıqlaşamız ve yayınımıznıñ soñunda em balalar içün, em de tek balalar içün degil de, epimiz içün balalar haytarması.